Avez-vous vu ces images avant? Croyez-moi, elles ne datent pas des années 70, ni 80, encore moins celles des 90. Elles sont toutes fraîches et datent de ce samedi. Le lieu, le quartier El Djumhouria aux Eucalyptus, dans la wilaya d'Alger. Une localité qui porte très mal son nom en 2016. Pas de sûreté urbaine, pas de service de poste, pas d'aire de loisirs ou de sport pour les enfants, pas de trottoir, pas de transport et pas d'arrêt de bus. D'ailleurs, personne n'aura besoin de s'y arrêter en se rendant aux Eucalyptus, parce qu'il n'y a absolument rien à voir. راه خاصنا كلش اختي، ما عندناش dispensaire مسقم، ما عندناش النقل، وسيله النقل تاع الجمهوريه هنا ميت قاعد، عندنا حاشاك la poubelle، الزوبيا، الدنيا كاع مهرسه. عندنا une école primaire divisée en deux، فيها 12 classes ولا 8 classes ولا ما على باليش، divisée en deux écoles primaires باش بناو لنا تكميليه. هذه قطعنا الطريق، جا الوالي délégué، جاو ناس قريب دابزنا معاهم. Cette municipalité d'El Djumhouria, pas très loin du marché de gros en fruits et légumes, convoité par la plupart des Algérois, voit des constructions anarchiques et des lotissements pousser comme des champignons. Ceci pour les plus veinards. Ceux qui ont moins de chance habitent ici. Des bidonvilles et des caves qui étaient au temps du colon français destinés à la fabrication et stockage du vin. Eh bien ici, pas moins de 14 familles y vivent. رئيس البلدية يعرف الحي ويعرف المشاكل تاع الحي، يعرف المشاكل تاع الحي وعلى باله باللي كاينين الناس ساكنين له وعنده ال mandat الاولى وهذه الثانيه. انا على ما اظن انا مسؤول، ما نحوسش على المواطن اللي يجيني، انا نروح نشوف المشاكل تاع المواطن. انا ضحايا الارهاب، كنت نسكن في سيدي موسى ورابت الدار ثما وعندي الكواغط وعندي كلش. نهار رابت الدار عندي 20 سنه راني نسكن في هذا la cave. وين رحنا شكينا كيف كيف، كل يوم نستناو نستناو. سيدي موسى تقول لي روحي تسكني، وين راكي تسكني؟ ال maire تاع كاليتوس يقول لي روحي تسكني وين دارك رابت. Si un habitant d'El Djumhouria tombe malade, il a juste deux solutions. Soit se déplacer à El Harrach ou ailleurs pour se faire soigner, soit mourir. La seule et unique salle de soins est pratiquement fermée 20 heures sur 24. La preuve, nous sommes samedi. Il est 11h25 minutes. La porte est bel et bien fermée. ما عندهم والو، تشيكا الاخرى باش يديروا يقول لك جماعه هنا dispensaire لازم تشري من pharmacie ويدير تشيكا. Mais après avoir écouté les citoyens qui se sont rassemblés autour de notre caméra pour raconter leur quotidien amer, il fallait bien avoir des réponses des responsables locaux. On a fait beaucoup de choses à Hay El Djumhouria. Hay El Djumhouria, il n'y avait pas de goudron à Hay El Djumhouria. Heureusement, الحمد لله, on a fait rentrer le goudron à Hay El Djumhouria. Pour ce qui concerne les bidonvilles, il n'y avait pas de recensement. En 2009, on a recensé les gens pour leur brancher de l'eau. Le dispensaire, il est en rénovation. Il est programmé pour être rénové par les services de la santé. Et dire qu'en 2016 et dans appelé la République et dont le moins qu'on puisse dire qu'il est irrépublique. Un non-sens pour les linguistes, mais qui a toute sa signification pour décrire la détresse des habitants d'El Djumhouria.